Ces qhov thib 17 ces nug hais tias koj tus khaib ua hauj lwm qhov twg no ces qhov no no ces koj yuav tau hais nws qhov chaw hauj lwm rau lawv na. Ces qhov thib 19 no ces nug hais tias koj tus khaib nyob rau lub lav twg, ces koj kuj qhia raws seb nws nyob rau lub lav twg xwb yom. Ces qhov thib 20 ces nug hais tias koj tus txiv nrog leej twg nyob no ces qhov no ces seb koj tus txiv nrog niam nrog txiv nrog kwv nrog tij, ib yam nrog cov phij noob nyob, los yog tias nws nyob nws ib leeg no ces koj kuj teb raws li qhuam cees thiab koj tus txiv nws nyob nws pom, nws xauj tsev nws nyob nws pom los yog tias nws tseem nrog niam nrog txiv nyob xwb yom. Ces qhov thib 21 ces nug hais tias koj tus txiv neb sib yuav thaum twg no ces koj kuj teb hais tias neb sib yuav vas thib dos pis xyoo no, xyoo dab tsi na yom, vas thib dos pis, koj teb vas thib dos pis xyoo neb sib yuav na. Rau qhov tias tej tug mas tej lawv kuj ntsib khob zoo no, tej tug mas lawv kuj ntsib khob koj tus txiv neb sib yuav vas thib dos pis dab tsi na yom, tej tug mas lawv ntsib khob li no no na. Yog qhov thib 22 no ces lawv nug hais tias yog koj mus txog teb chaws Amelikas koj tus khaib neb yuav sib yuav thaum twg no ces koj kuj teb tias mus txog ces wb sib yuav kiag, wb sib yuav sai sai xwb. Koj kuj teb li ntawd yom. Ces qhov thib 23 ces nug hais tias koj tus khaib puas muaj phij noob thiab no ces phij noob no ces seb lawv mais theem phij noob hauv tsev pob los yog lawv mais theem phij noob dab tsi xwb na yom. Ces lawv yeej, yog koj tsis nkag siab ces koj kuj noog lawv dua xwb. Ces qhov no ces kuv mais theem tias nkauj muam nrog nws kwv tij na, ces koj kuj teb tias muaj kawg no ces tej lawv kuj noog koj hais tias muaj muam los muaj kwv muaj tij pes tsawg tus na yom, yog lawv tsis noog koj los kav liam koj teb tias muaj kawg no xwb. Ces qhov thib 24 ces nug hais tias koj tus khaib puas muaj me nyuam thiab, tus me nyuam muaj tsawg xyoo na ces qhov no mas yog hais txog cov txiv yawg nrauj los sis yawg ntsuag na yom. Ces yog tias nws muaj me nyuam ces koj kuj teb tias muaj, muaj ib tug ob tug peb tug muaj tsawg tus los kuj qhia mus. Ho lawv tias tus me nyuam muaj tsawg xyoo ces koj kuj teb raws seb nws tus me nyuam muaj tsawg xyoo xwb. Ces qhov thib 25 no ces nug hais tias koj puas tau mus teb chaws Amelikas dua li no ces yog tias koj tsis tau mus dua los, yog tias koj tsis tau mus dua koj teb tias tsis tau mus dua li, tseem tuaj thov visa seb nej puas a no nyaj no yom. Kuj hais no rau lawv xwb, ho yog tias koj twb tau mus dua lawm no los koj kuj teb tias tau mus seb tau mus ib zaug los ob zaug xwb yom. Ces qhov thib 26 ces nug hais tias koj tus khaib yug rau qhov twg no ces piv txwv tias yog koj tus khaib yug rau ntawm Porterville no na yom, ces koj kuj teb hais tias Porterville, ho yug rau zoo yam tias yug rau tom Fresno los koj kuj teb li ntawd yom. Ces qhov thib 27 ces nug hais tias koj puas nyiam koj tus khaib tiag tiag, koj nyiam nws qhov twg no ces qhov no ces koj teb hais tias kuv yeej nyiam nws tiag tiag. Ces tias koj nyiam nws qhov twg no ces koj tias kuv nyiam thaum, piv txwv tias kuv nyiam thaum nws luag ntxhi thiab kuv nyiam qhov nws yog ib tug neeg nws maj mam hais lus thiab nws tsis ua siab kub kub thiab nws hlub kuv thiab nws hlub kuv tsev neeg no. Koj teb no. Ces qhov thib 28 ces koj nug hais tias koj puas tau ntsib koj tus khaib niam thiab txiv dua li. Ces seb nyob koj seb koj puas tau ntsib xwb, yog koj ntsib los kuj teb tias ntsib, yog tsis tau los kuj tias tsis tau ntsib. Yog tias koj ntsib lawm no ces kuv muab ib qho tos no tias koj ntsib thaum twg thiab ntsib rau qhov twg na. Ces seb koj ntsib thaum twg na yom. Piv txwv tias seb koj ntsib thaum twg, seb koj ntsib thaum, piv txwv tias koj ntsib nws thaum lub 7 hli 2019 na yom, ces koj kuj teb tias kuv ntsib thaum lub 7 hli 2019, lawv los saib ua si li no li no, los yog tias koj ntsib thaum noj peb caug li no yom. Ces koj ntsib qhov twg no ces seb koj mus tos los tshav nyiaj hoom pom los yog tias seb koj ntsib qhov twg ces koj kuj teb raws li qhov tseeb xwb. Ces qhov thib 30 no ces nug hais tias koj muaj paub mais dab tsi mus rau sab teb chaws Amelikas no ces koj teb hais tias mus hlub kuv tus txiv thiab mus ntxiv mus ntxhua kuv tus txiv thiab koj mus txog koj yuav mus kawm ntawv kom koj paub lus ces koj los ua hauj lwm pab kom tau nyiaj pab koj tus txiv thiab no. Ces qhov thib 31 ces nug hais tias koj muaj ib tug me nyuam nrog koj tus txiv puas yog no ces yog koj muaj ces koj teb tias yog kawg no. Qhov thib 32 ces nug hais tias Yog koj tau mus rau sab teb chaws Amelikas koj puas rov qab los lawm no ces qhov no ces koj txhob teb tias tsis los no na, koj teb hais tias yog tias kuv mus txog sab teb chaws Amelikas na, kuv tus txiv tsis kam yuav kuv lawm na, ces kuv mam li hais kom kuv tus txiv rov qab muab kuv xa rau sab teb chaws Nplog no dua no na. Rau qhov tias peb cov ntawv sib yuav no mas yus tus txiv muaj ib daim ntawv xa yus rov qab rau sab teb chaws Nplog na, yog tias yus thiab yus tus txiv tsis sib yuav na. Ces koj teb yam li qhov kuv hais ntawd. Ces qhov thib 33 ces nug hais tias koj tus qhaib ua hauj lwm ib xyoos tau li cas. Ces koj kuj teb raws qhov tseeb seb koj tus txiv los yog koj tus qhaib seb nws ho ua tau cas xwb yom. Ces qhov thib 34 ces nug hais tias yog vim li cas koj tus qhaib nws tus qub poj niam nkawd ho sib nrauj no ces seb nyob ntawm koj tus txiv nws qhia cas koj xwb ces koj kuj teb rau lawv yam li qhov koj tus txiv qhia xwb. Ces qhov thib 35, neb yuav sib yuav tim no los yog mus sib yuav sab tim ub na? Ces koj teb tias wb yuav mus sib yuav sab tim ub no na. Qhov no mas yog hais txog kev qhaib os, qhaib mas lawv thiaj nug txog. Ces qhov thib 36 ces nug hais tias koj tus qhaib tsev neeg muaj pes tsawg leej no yom, ces koj kuj teb mus seb muaj tsawg leej xwb, ib leeg ob leeg peb leeg los tsawg leej los koj kuj teb mus, muaj 10 leej los koj kuj teb mus raws qhov tseeb. Ces qhov thib 37 no ces lawv nug tias vim li cas koj thiaj yuav nws, qhov no ces nws qhaib qhaib khwv ib yam li ib qho puag ta kuv twb hais dhau los, tab sis mas muaj tej tug ces tsam nws yuav ntsib qhov no, tej tug ces ntsib qhov ib yam li puag ta kuv piav ntawd. Ces yog lawv nug tias vim li cas koj thiaj yuav nws ces koj tias kuv nyiam nws thiab nws los kuj nyiam kuv thiab, ib qho nws siab ntev thiab nws yeej ua siab zoo rau kuv, nws hlub kuv thiab nws hlub kuv tsev neeg thiab. Ces thiab yog koj txawj phwb dab tsi ntxiv los koj phwb rau lawv haj yam zoo na yom. Ces koj teb no rau lawv xwb. Ces qhov thib 39 ces nug hais tias koj puas muaj txheeb ze nyob teb chaws Amelikas na, ces nyob seb koj muaj los tsis muaj xwb yom, koj teb rau qhov tseeb xwb. Ces qhov thib 40 ces nug hais tias koj tus txiv neb sib yuav vas thib no pis dab tsi no, ces koj kuj teb seb neb sib yuav vas thib no pis dab tsi xwb yom. Ces teb raws li hauv neb daim ntawv sib yuav. Ces qhov thib 41 ces nug hais tias koj tus qhaib neb sib qhaib vas thib no pis dab tsi, ces qhov no ces yog hais txog sib qhaib yom, seb neb sib qhaib vas thib no pis dab tsi ces kuj teb rau lawv xwb. Ces qhov thib 42 ces nug hais tias koj tus txiv tus poj niam yog ua cas nws ho xiam, qhov no ces nws maim khuam txog tus poj niam xiam na. Ces kuj hais rau qhov tseeb seb nyob koj tus txiv qhia koj li cas yom, seb ua cas nws tus poj niam ho xiam xwb. Ces tag nrho ces kuv muaj npaum no xwb yom, ces kuv muab coj los teb tag rau hauv no. Ces qhov no no mas kuj tsis yog tias lawv noog koj tag nrho txhua qhov na, kuj nyob ntawm, tej zaum lawv kuj noog koj li tsib qhov rau xya qhov tej ntawd na yom. Kuj nyob ntawm seb lawv noog koj ntau los noog koj tsawg xwb. Kuv los qhia no ces tsis tau txhais tias lawv noog koj tag nrho na yom. Tej tug ces lawv kuj ntsib tej qhov yooj yim na, tej tug mas lawv yeej ntsib tej qhov nyuaj thiab yom. Tab sis nyob qee tus uas hais kev peb mus xam phaj no mas nws nyias muaj nyias hmoov na, nws tsis zoo yam thiab. Yuav hais tias yus zoo zoo no yog yus tsis zoo na yom. Ua li hais zoo nkaus nyias muaj nyias hmoov thiab, tsis yog tias tus twg los tau tuaj tas na yom, nws kuj nyob na. Nyias muaj nyias hmoov, tej thaum yus tus txiv nws yeej qualify txhua yam, nws yeej muaj thu la kiv zoo zoo kawg, tab sis yus tus nyob tim no yus ho xam tsis tau no na. Ces ua li peb hais nyias muaj nyias hmoov na, kev xam phaj mus Amelikas no na. Ces hais txog qhov kev nas khaub ncaws ces kuv twb piav piav dhau mus lawm. Ces hnub no kuv tsuas los piav los qhia no xwb yom, nej pab kom tiv tam, kom like kom share kuv tus YouTube thiab kom like kom share kuv daim video no thiab, ua tsaug.